Sous la chaleur mourante du désert, le silence semblait vivant, lourd, presque coupable. Dans la poussière rouge de Red Hollow, une femme cachait une blessure que personne n'osait nommer, et un homme au cœur brisé apprenait enfin à se révolter. Quand la lune monta, la vérité sortit des ténèbres, le sang coula, les secrets brûlèrent, et le vent du désert devint témoin d'un amour né de la honte et du feu. Ce n'était pas seulement une nuit de vengeance, c'était celle où le silence mourut. C'est la nuit d'une Geschichte, sous un Joemni, de sa fille verte. Wollen, êtes-vous un autre soldat? Dan abonnait son départ, nous passons son lendemain matin. L'aube s'étirait lentement sur Red Hollow, comme si le ciel lui-même hésitait à naître. La poussière dormait encore sur les clôtures, et le vent, retenu quelque part derrière les collines, semblait craindre de troubler ce silence. Elias Morel se tenait debout devant sa grange, le chapeau à la main, les yeux perdus vers l'horizon. La terre craquait sous ses bottes, sèche, meurtrie par des semaines sans pluie. Tout respirait la fatigue, jusqu'à la lumière qui se levait pâle, presque malade. Depuis des jours, il sentait quelque chose rôder dans l'air, une tension invisible, pareille au frisson d'une bête avant qu'elle morde. Les oiseaux eux-mêmes s'étaient tus. Le ranch dormait d'un sommeil trop profond, comme si chaque âme y retenait son souffle. Elias posa la main sur la barrière, écoutant le silence. Au loin, le cri d'un coq se perdit dans le vent. Puis un bruit rompit la torpeur. Un hurlement, sec et déchirant, jaillit de la maison de bois. Une voix de femme. Elias resta immobile une seconde, le cœur suspendu, avant de se précipiter. Ses pas résonnaient dans la poussière comme des coups de marteau. À la porte de la cuisine, la lumière vacillait, la flamme d'une lampe tremblait derrière la fenêtre. Quand il entra, l'odeur du café se mêlait à celle du sang. Clara Deveau, la cuisinière, était là, le dos tourné, une main plaquée contre sa joue. Le rouge y brillait comme un feu nouveau. Elle tenta de sourire, de dire que ce n'était rien. Mais ses yeux fuyaient. Elias sentit le froid lui traverser la poitrine. Dehors, le vent reprit enfin, soulevant la poussière du sol comme pour effacer les traces. Personne ne parla. Pourtant, tout le monde avait entendu. La lumière du poêle dansait sur les murs, tremblante, incertaine, comme si elle craignait de révéler ce qu'elle voyait. Clara se tenait là, droite, le tablier noué serré à la taille. Elle remuait la soupe sans la regarder, son geste trop précis, trop lent. Le rouge sur sa joue, sous la flamme, semblait brûler davantage. Une trace nette, large, la marque d'une main d'homme. Elias entra sans bruit. Ses bottes soulevèrent un souffle de poussière. L'odeur du feu de bois, du café froid et du sang séché emplissait la pièce. Il la regarda longuement, sans parler. Clara sentit son regard sur elle, d'un mouvement brusque, remit une mèche de cheveux devant son visage. « Je suis tombée », dit-elle enfin, la voix basse, presque coupée. Les mots flottaient dans l'air comme une prière maledite. Elias s'approcha. Le bois du plancher gémit sous son pas. Il s'arrêta à 1 mètre d'elle, les poings serrés le long du corps. « Tombée » répéta-t-il, sans y croire. Elle hocha la tête sans le regarder. Ses yeux, pourtant, disaient autre chose. La peur, la honte, et une fatigue si ancienne qu'elle en paraissait éternelle. Dans la flamme du poêle, Elias crut voir un visage d'homme se dessiner, celui de Zek Hollandais, le marchand de D.R.Y. Hollow, son rire huileux, ses mains sales de pouvoir. La colère monta en lui, muette, lourde. Il savait. Il n'avait pas besoin d'entendre son nom. Clara continua à remuer la soupe, obstinée, tandis que le vent sifflait dehors contre les volets. Entre eux, le silence s'étendit, épais comme la poussière du désert. Ce silence-là disait tout, la peur, la honte, et la promesse que rien ne resterait caché éternellement. La poussière du désert semblait porter les mots plus vite que le vent. À Dust Valley, chaque souffle d'air apportait une nouvelle version de l'histoire. Devant la forge, les hommes riaient fort, leurs voix sèches résonnant contre les murs de bois. La cuisinière de Morel a cherché les ennuis, disait-il, entre 2 crachats de tabac. Les femmes, elles, chuchotaient sous leurs ombrelles, le regard fuyant mais avide. Dans ce village, il suffisait d'un bleu sur une joue pour allumer un incendie. Elias traversait la rue comme une ombre. Les regards glissaient sur lui, pesants, moqueurs. On parlait bas quand il passait, puis plus fort dès qu'il s'éloignait. Il ne disait rien. Son silence, plus lourd qu'une tempête, nourrissait les rumeurs. Pourtant, derrière ses yeux gris, quelque chose changeait. Ce n'était plus la résignation d'un homme habitué au mépris, mais un orage qui prenait racine, lentement, dangereusement. Clara, elle, restait au ranch. Les fenêtres closes, elle entendait malgré tous les échos du monde extérieur. Les mots arrivaient jusqu'à elle,
portées par le vent, acérées comme des flèches. Chacune trouvait sa cible, entaillant un peu plus son courage. Elle aurait voulu fuir, mais où aller quand la honte te poursuit jusqu'à l'horizon? Le soir, le soleil tombait rouge sur les plaines. Elias restait dehors, les bras croisés, le regard perdu dans la poussière qui montait du sol. Il écoutait le vent passer entre les clôtures, ce vent-là murmurait les mêmes phrases que les gens du bourg. Et dans ce murmure, il entendait la vérité, il ne la laisserait jamais en paix tant qu'il ne ferait rien. La poussière se souleva une dernière fois, tournoya, puis retomba lentement. Elle semblait vouloir cacher leur visage, leur douleur, leurs secrets. Mais rien ne reste enterré bien longtemps à Dust Valley. Le soleil tombait lentement sur Dust Valley, lourd comme une pierre brûlante. La lumière du soir filtrait à travers les vitres sales du saloon, peignant les visages d'une teinte dorée et cruelle. Elias se tenait dehors, adossé à la rambarde, observant sans bouger. À l'intérieur, les rires éclataient, grossiers, traînants, remplis de cette ivresse que seule la méchanceté peut nourrir. Au centre, Zek Hollandais tenait la parole, son verre levé, sa voix claire et coupante. La cuisinière de Morel, lança-t-il, le sourire tordu. Une femme comme ça devrait être reconnaissante qu'on la regarde encore. Les hommes autour de lui rirent, un rire gras qui fit trembler les murs. Chaque mot traversait Elias comme une lame. Son cœur battait lentement, lourdement, comme une enclume chauffée à blanc. Il fit un pas vers la porte, puis s'arrêta. Ses poings se refermèrent si fort que ses jointures blanchirent. Il aurait pu entrer, lui briser la mâchoire, faire taire cette bouche sale. Mais il resta là, figé. Le souvenir des anciennes humiliations remonta à la surface, ces jours où il s'était battu pour rien, où son silence lui avait semblé plus sûr que sa colère. Il avait appris à baisser les yeux, à plier sous le poids des rires. Pourtant, ce soir-là, le vent soufflait différemment. Il portait l'odeur du sable chaud et du fer. Elias sentit en lui quelque chose se tendre, une promesse vieille comme la poussière. La prochaine fois, il ne détournerait pas le regard. Le soleil disparut derrière la crête, et la lumière mourante peignit son visage d'un rouge sanglant. Dans le calme du désert, il murmura pour lui seul, plus jamais. Le vent l'entendit. Le désert aussi. Sous la chaleur mourante du désert, le silence semblait vivant, lourd, presque coupable. Dans la poussière rouge de Red Hollow, une femme cachait une blessure que personne n'osait nommer, et un homme au cœur brisé apprenait enfin à se révolter. Quand la lune monta, la vérité sortit des ténèbres, le sang coula, les secrets brûlèrent, et le vent du désert devint témoin d'un amour né de la honte et du feu. Ce n'était pas seulement une nuit de vengeance, c'était celle où le silence mourut. C'est la nuit d'une Geschichte, sous un Joemni, de sa fille verte. Wollen êtes-vous un autre soldat? Dan abonnait son départ, nous passons son lendemain matin. L'aube s'étirait lentement sur Red Hollow, comme si le ciel lui-même hésitait à naître. La poussière dormait encore sur les clôtures, et le vent, retenu quelque part derrière les collines, semblait craindre de troubler ce silence. Elias Morel se tenait debout devant sa grange, le chapeau à la main, les yeux perdus vers l'horizon. La terre craquait sous ses bottes, sèche, meurtrie par des semaines sans pluie. Tout respirait la fatigue, jusqu'à la lumière qui se levait pâle, presque malade. Depuis des jours, il sentait quelque chose rôder dans l'air, une tension invisible, pareille au frisson d'une bête avant qu'elle morde. Les oiseaux eux-mêmes s'étaient tus. Le ranch dormait d'un sommeil trop profond, comme si chaque âme y retenait son souffle. Elias posa la main sur la barrière, écoutant le silence. Au loin, le cri d'un coq se perdit dans le vent. Puis un bruit rompit la torpeur. Un hurlement, sec et déchirant, jaillit de la maison de bois. Une voix de femme. Elias resta immobile une seconde, le cœur suspendu, avant de se précipiter. Ses pas résonnaient dans la poussière comme des coups de marteau. À la porte de la cuisine, la lumière vacillait, la flamme d'une lampe tremblait derrière la fenêtre. Quand il entra, l'odeur du café se mêlait à celle du sang. Clara Deveau, la cuisinière, était là, le dos tourné, une main plaquée contre sa joue. Le rouge y brillait comme un feu nouveau. Elle tenta de sourire, de dire que ce n'était rien. Mais ses yeux fuyaient. Elias sentit le froid lui traverser la poitrine. Dehors, le vent reprit enfin, soulevant la poussière du sol comme pour effacer les traces. Personne ne parla. Pourtant, tout le monde avait entendu. La lumière du poêle dansait sur les murs, tremblante, incertaine, comme si elle craignait de révéler ce qu'elle voyait. Clara se tenait là, droite, le tablier noué serré à la taille. Elle remuait la soupe sans la regarder, son geste trop précis, trop lent. Le rouge sur sa joue, sous la flamme, semblait brûler davantage.
Une trace nette, large, la marque d'une main d'homme. Elias entra sans bruit. Ses bottes soulevèrent un souffle de poussière. L'odeur du feu de bois, du café froid et du sang séché emplissait la pièce. Il la regarda longuement, sans parler. Clara sentit son regard sur elle, d'un mouvement brusque, remit une mèche de cheveux devant son visage. « Je suis tombée », dit-elle enfin, la voix basse, presque coupée. Les mots flottaient dans l'air comme une prière maledite. Elias s'approcha. Le bois du plancher gémit sous son pas. Il s'arrêta à 1 mètre d'elle, les poings serrés le long du corps. « Tombée » répéta-t-il, sans y croire. Elle hocha la tête sans le regarder. Ses yeux, pourtant, disaient autre chose. La peur, la honte, et une fatigue si ancienne qu'elle en paraissait éternelle. Dans la flamme du poêle, Elias crut voir un visage d'homme se dessiner, celui de Zek Hollandais, le marchand de Dr. Hollow, son rire huileux, ses mains sales de pouvoir. La colère monta en lui, muette, lourde. Il savait. Il n'avait pas besoin d'entendre son nom. Clara continua à remuer la soupe, obstinée, tandis que le vent sifflait dehors contre les volets. Entre eux, le silence s'étendit, épais comme la poussière du désert. Ce silence-là disait tout, la peur, la honte, et la promesse que rien ne resterait caché éternellement. La poussière du désert semblait porter les mots plus vite que le vent. À Dust Valley, chaque souffle d'air apportait une nouvelle version de l'histoire. Devant la forge, les hommes riaient fort, leurs voix sèches résonnant contre les murs de bois. La cuisinière de Morel a cherché les ennuis, disait-il, entre 2 crachats de tabac. Les femmes, elles, chuchotaient sous leurs ombrelles, le regard fuyant mais avide. Dans ce village, il suffisait d'un bleu sur une joue pour allumer un incendie. Elias traversait la rue comme une ombre. Les regards glissaient sur lui, pesants, moqueurs. On parlait bas quand il passait, puis plus fort dès qu'il s'éloignait. Il ne disait rien. Son silence, plus lourd qu'une tempête, nourrissait les rumeurs. Pourtant, derrière ses yeux gris, quelque chose changeait. Ce n'était plus la résignation d'un homme habitué au mépris, mais un orage qui prenait racine, lentement, dangereusement. Clara, elle, restait au ranch. Les fenêtres closes, elle entendait malgré tous les échos du monde extérieur. Les mots arrivaient jusqu'à elle, portés par le vent, acérés comme des flèches. Chacune trouvait sa cible, entaillant un peu plus son courage. Elle aurait voulu fuir, mais où aller quand la honte te poursuit jusqu'à l'horizon? Le soir, le soleil tombait rouge sur les plaines. Elias restait dehors, les bras croisés, le regard perdu dans la poussière qui montait du sol. Il écoutait le vent passer entre les clôtures, ce vent-là murmurait les mêmes phrases que les gens du bourg. Et dans ce murmure, il entendait la vérité, il ne la laisserait jamais en paix tant qu'il ne ferait rien. La poussière se souleva une dernière fois, tournoya, puis retomba lentement. Elle semblait vouloir cacher leur visage, leur douleur, leurs secrets. Mais rien ne reste enterré bien longtemps à Dust Valley. Le soleil tombait lentement sur Dust Valley, lourd comme une pierre brûlante. La lumière du soir filtrait à travers les vitres sales du saloon, peignant les visages d'une teinte dorée et cruelle. Elias se tenait dehors, adossé à la rambarde, observant sans bouger. À l'intérieur, les rires éclataient, grossiers, traînants, remplis de cette ivresse que seule la méchanceté peut nourrir. Au centre, Zek Hollandais tenait la parole, son verre levé, sa voix claire et coupante. La cuisinière de Morel, lança-t-il, le sourire tordu. Une femme comme ça devrait être reconnaissante qu'on la regarde encore. Les hommes autour de lui rirent, un rire gras qui fit trembler les murs. Chaque mot traversait Elias comme une lame. Son cœur battait lentement, lourdement, comme une enclume chauffée à blanc. Il fit un pas vers la porte, puis s'arrêta. Ses poings se refermèrent si fort que ses jointures blanchirent. Il aurait pu entrer, lui briser la mâchoire, faire taire cette bouche sale. Mais il resta là, figé. Le souvenir des anciennes humiliations remonta à la surface, ces jours où il s'était battu pour rien, où son silence lui avait semblé plus sûr que sa colère. Il avait appris à baisser les yeux, à plier sous le poids des rires. Pourtant, ce soir-là, le vent soufflait différemment. Il portait l'odeur du sable chaud et du fer. Elias sentit en lui quelque chose se tendre, une promesse vieille comme la poussière. La prochaine fois, il ne détournerait pas le regard. Le soleil disparut derrière la crête, et la lumière mourante peignit son visage d'un rouge sanglant. Dans le calme du désert, il murmura pour lui seul, plus jamais. Le vent l'entendit. Le désert aussi. Les premiers tirs éclatèrent. Le bois de la grange vola en éclats, le feu s'alluma sur les planches sèches. Elias répondit, précis, silencieux, ses balles traçant des éclairs dans la nuit.
Mais ils étaient trop nombreux. Une balle le frôla, puis une autre l'atteignit à l'épaule. Il chancela, tomba à genoux. Clara courut vers lui, le cœur battant, la peur noyée dans un courage qu'elle ne soupçonnait pas. Ses mains trouvèrent le fusil posé près de la porte, elle ne l'avait jamais touché. Sans réfléchir, elle le chargea et tira. Le bruit la fit trembler, mais la balle atteignit son but. Un homme tomba de cheval, puis un autre. Les flammes montaient, illuminant leur visage. Elias, blessé, se redressa, soutenu par elle. Ensemble, ils tinrent tête à la horde. Leurs ombres se mêlaient dans la lumière rouge du brasier. Le désert, figé, semblait les observer, suspendu dans un souffle infini. Même le vent s'était tu. Cette nuit-là, Red Hollow a pris le vrai prix du courage. L'aube se leva sur Red Hollow comme un souffle fragile. Le ciel s'ouvrit lentement, lavé des ombres de la nuit. La terre, encore humide du sang versé, exhalait une odeur de cendre et de poussière. Le vent se leva, léger, caressant les traces de la bataille, comme pour en effacer la mémoire. Les chevaux erraient entre les clôtures brisées, le pas lent, hésitant. Zek Hollandais vivait encore. On l'avait retrouvé à l'orée du désert, le visage tuméfié, l'orgueil fendu. Son regard avait perdu cette lueur arrogante qui faisait plier les autres. Il partit au lever du soleil, sans un mot, sans un cri, emportant avec lui le dernier souffle de sa puissance. Dust Valley, pour la première fois, garda le silence. Elias se tenait devant la maison, le bras bandé, les traits tirés. À ses côtés, Clara observait l'horizon. Leurs vêtements portaient la poussière du combat, leurs yeux la fatigue des nuits sans sommeil. Mais entre eux, il n'y avait plus de peur. Le silence qui les unissait n'était plus celui de la honte, mais celui du repos. Le soleil monta, dorant les toits, illuminant les champs calcinés. Clara inspira profondément, son visage tourné vers la lumière. Elias posa une main sur son épaule, simple geste, sans mots. Leur amour ne criait pas, il respirait. Il vivait dans chaque regard, dans chaque souffle partagé. Au loin, le vent se remit à souffler, soulevant la poussière du désert. Mais cette fois, elle ne portait plus de rumeurs venimeuses. Les murmures qui traversaient Red Hollow disaient autre chose. Le nom d'un homme qui s'était levé, et celui d'une femme qui avait tenu tête au destin. Et dans le vent du matin, on aurait cru entendre le désert lui-même leur rendre hommage. Le vent s'est enfin tu, mais certaines vérités continuent de murmurer. Si cette histoire vous a glacé le sang, dites-moi, de quelle ville regardez-vous ce secret? Le prochain souffle du vent pourrait venir de chez vous. Index revers pointant vers la droite blanc, abonnez-vous maintenant, avant que le silence ne vous parle à votre tour.